Аглаг номин дэлхэй дээрэ ажаһуухаар түрэжэ, эхир бэшээр тэнжээмни, аба эжымни аша юм даа. Элдин ногоон дэлхэй дээрэ эрын хэмдэ хүрэжэ, ажал хэһээр хүмүүжэлһэмни, аба эжымни заяа юм даа. Үргэн дэлюун дэлхэй дээрэ хүн нэрэеэ нэрлүүлжэ, үнэн сэхээр хүмүүжэлһэмни, аба эжымни һургаал юм даа. Зүрхыем татадаг байна. Аян замда ябахада, абын һургаал үнэтэйл байна. Абаяа би сэдьхэлдээ абажа ябаха арюухан заяатайб. Абаяа би сэдьхэлдээ абажа ябаха арюухан заяатайб. Аба эжынгээ тоонто нютаг алас холоһоо бусанам. Аша туһыень харюулжа, эдэр наһаяа жаргуулнам. Аба эжыгээ альган дээрээ анхаран абажа ябааб. Аба эжыгээ альган дээрээ анхаран абажа ябааб. Эдэшье минии хүсэл. Ходол бодол һанаандамни, һаяхан зүүдэндэмни, хамаг наһанайм зорилгомни. Хүхюутэй, зугаатай байха минии хүсэл. Хүнгэ сарюун ябаха минии хүсэл. замтай, сагаан сэдьхэлтэй, үнэр баян ажаһуухамнай болтогой. Бурхантай, буянтай, хэшэгтэй, аза талаантай ябахамнай болтогой. Энхэ элүүр, зол жаргалтай, эрдэм бэлигтэй, аза талаантай. Эмгэлтэ эрьебэ шагнахай хаданууд, мүнтэхин шулуута ургытын хушуунууд, урагша үүлэнтын эсэлэй хүндынүүд, булагта хүбөөшэ урунэйн бэлшэрнүүд. Домог ехэтэй Тоогой нютагнай, долоон эхитэй дэлгэр нютагнай. Добороо шулуутай, улаараа уһатай, эхинтэй, үбшэтэй, адагта талатай, бэлшэртэй, булагтай, байсаана хабшалтай, энгэртэй, эмшэтэй, нугата ногоотой. Домог ехэтэй Тоогой нютагнай, долоон эхитэй. Хүндэтэ нютагайхин, гаража байһан Сагаан һараа та бүгэдэнөө амаршалжа, Тогойн дунда һургуулиин 24-дэхи выпускын зүгһөө бултанайтнай хани халуунаар амаршалаад, энхэ элүүрые хүсэнэбди, зол жаргалые, амгалан тайбан ажаһуухамнай болтогой. Хорёогоймнай баруун тээ зэргэлээд, холо хэтэн хүршэнтэмнай һуудаг юм. Хүршымнай эрхэ ганса басаганиинь хүбүүдэй дурые татадаг юм. Залуухан, сэбэрхэн хүршымнай басаган, арюухан басаган, миниишье дурые татана даа. Үдэшэлэн газаагаа һуухадаа, хүлеэнэм хүршынгөө басагые. Үнеэндэ ошохыень харамсаараа, дахаад лэ ошоноб хойноһоонь. Залуухан, сэбэрхэн хүршымнай басаган, арюухан басаган, миниишье дурые татана даа. Басаганай халуухан зүрхые буляагааб, хүхюутэйб, жаргалтайб. Хорёодохо наһандаа гүмэрдөөб, хүбүүдэй дурые татадаг юм. Залуухан, сэбэрхэн хүршымнай басаган, арюухан басаган, ханилжа һууял даа хоюулаа. Алихан сугларһан уулануудай ажам яралгүй саһан буударна. Аяар холын үндэрһээ һалхиндаа үлеэлгэжэ, элдэбтэй ниидэн тарана. Һаруул наранай туяада мүшэн мэтэ яларжа, нюдэндэмни гэрэлтэн харагдана. Һайхан буряад оронойм нюрган дээрэнь унажа, сагаан хүнжэлөөр хушана. Шэмэглэн шэнэ жэл мандажа, найрлаха сагайхиие табина. Дэлхэй дүүрэн жаргалаар, баяраар бэлэглэн манда асарна. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид, үетэн нүхэд, түрэлхид! Москва хотоһоо гаража ерэһэн туулай жэлээр хани халуунаар амаршалнабди. Сагаан һараар Сагаалганаар! Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Долоон үндэр уулануудтай, дүйнхэр сэбэрхэн үршөөлтэй, барилдааша хүбүүдэй суурхалһан баян дэлгэр Догой нютагай сагаан тугтай сагангууд омогой Хужагарай Эрдэниин, Сэсэгтын Жамбалай, Жалсабай Бадарагай Сэрэн-Дэржэн бага басаган Сарюуны. Бар жэлтэйб, найман сагаан мэнгэтэйб, 13 наһатайб, Москва хотын дундар һургуулиин зургаадахи классай шабиб. Гаража ерэһэн туулай жэлээр амаршалнаб. Буянтай, бурхантай, зол жаргалтай һуухатнай болтогой. Буянтнай булаг мэтэ дэлгэржэ, хайратнай адис аршаан боложо, һанаһан хэрэгтнай бүтэсэтэй, Ябаһан харгытнай арюун, үри хүүгэдтнай эрдэмтэй, жаргалтай, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Хүндэтэ манай Догой нютагайхид! Та бүгэдэнөө Улаан-Үдэ хотоһоо Догойн дунда һургуулиин 24-дэхи выпускын һурагшад амаршалжа байнабди. Амгалан һуухатнай болтогой. Жаргал дүүрэн шарайтай ябахатнай болтогой. Эхэ газартам, эсэгэ дэлхэйдэм, буряад орондом, бууса тоонтодом буужа ерэбэш даа, Сагаан һарамнай, Сагаалгамнай. Бар жэлээ үдэшэн, туулай жэлээ угтуулан, буряад угсаата туургатан энэ жэлдэ һайн һайхан, омог дорюун, баян дэлгэр һуухамнай болтогой. Догой һайхан нютагайхидта хүргэнэб үреэлэй һайханиие. Гарзагүй баян бардам, асалангүй урагшатай, үржэлтэй, шадалтайнууд, ухаан түргэн һонор, бэетнай элүүр энхэ бултадаа ябахамнай болтогой. Сагаан.